Panie Marszałku, Wysoki Sejmie! W imieniu Klubu Poselskiego Sojuszu Lewicy Demokratycznej mam zaszczyt przedstawić stanowisko w sprawie sprawozdania Komisji Nadzwyczajnej do spraw zmian w kodyfikacjach o uchwale Senatu w sprawie ustawy o zmianie ustawy Kodeks wyborczy oraz niektórych innych ustaw. To sprawozdanie zostało nam doręczone w druku 2592. Ja się nie dziwię akurat, że Państwowa Komisja Wyborcza współpracowała z posłami, bo Państwowa Komisja Wyborcza była też inicjatorem zmian w Kodeksie wyborczym, zauważając już po krótkim używaniu nowego Kodeksu wyborczego, że wiele rzeczy trzeba poprawić, oczyścić z błędnych zapisów czy doprecyzować, aby nie było zbyt dużego pola do interpretacji. I wydaje mi się, że ta praca została w Sejmie i w jakimś stopniu również w Senacie wykonana dobrze. Zmiana w kodeksie dotyczy zresztą nie tylko głosowania korespondencyjnego, dotyczy niektórych kwestii finansowych, dotyczy również kwestii de facto uniemożliwienia wykorzystywania startu w wyborach dla promocji wyłącznie swojej osoby i swojego ugrupowania i następnie rezygnacji z wyboru w przypadku Sejmu, Senatu czy Parlamentu Europejskiego. W przypadku członka zarządu powiatu czy członka zarządu województwa ten mandat byłby utracony automatycznie w momencie wyboru, a więc partie polityczne, komitety wyborcze 2 razy się teraz zastanowią, zanim zdecydują się wystawić marszałka województwa czy starostę po to, żeby wyborców zrobić w konia, bo były takie przypadki również w ostatnich wyborach sejmowych, że takie osoby nie obejmowały mandatu poselskiego mimo obdarzenia ich zaufaniem przez wyborców. Więc praca Senatu oczywiście dotyczy kwestii głównie redakcyjnych i tych zasadnicze sprawy nie są zmieniane. Trzeba wyróżnić tą poprawkę 4., gdzie faktycznie wyborcy otrzymują więcej czasu do 15 dnia przed wyborami. W propozycji sejmowej było 21 dni na decyzję o głosowaniu korespondencyjnym. To oczywiście wymaga dużej sprawności aparatu wyborczego, pracy Państwowej Komisji Wyborczej i wszystkich agend terenowych, również administracji gminnej, ale myślę, że Państwowa Komisja Wyborcza i komisje okręgowe, obwodowe poradzą sobie z tym zadaniem. Jest to, wydaje mi się, istotny krok do upowszechnienia głosowania korespondencyjnego. Do tej pory było tylko poza granicami kraju, a teraz również dotyczy obywateli zamieszkałych w naszym kraju. Klub Sojuszu Lewicy Demokratycznej będzie głosował zgodnie z rekomendacjami komisji, a więc poprze wszystkie poprawki z wyjątkiem 8. Dziękuję bardzo. Dziękuję panu posłowi.